こんにちは皆さん、Sunday Connect Online へようこそ。Hello everyone and welcome to Sunday Connect Online. So for those who are here, thank you for joining in with us. 今日来てくれての皆さんを本当に感謝しています。So my name is Chiki and I'm the pastor of Victory Family Centre Shinagawa. 私の名前はチキトです。Victory Family Centre の牧師です。So we have been on this series online called TOOLBOX. 今のシリーズは工具箱というシリーズです。So in a toolbox that contains many tools that are useful for us to fix things. 工具箱の中には役立ついろいろな道具が入っていますよね。Right. So in the same way, the Bible can be seen as a toolbox that contains many principles that are useful for us in our daily lives. 同じように聖書も工具箱としてみることができます。聖書の中には私たちの生活に役立つ原理原則が多く含まれています。Right, so in this series, we'll be exploring what the Bible says on how to on different topics in life. このシリーズでは様々テーマについて聖書が何を語っているのか how to に焦点を当てて進んでいきます。Right, so the topic of today is how to rest and recharge. 今日のトピックは休息し、リフレッシュする方法についてです。So all of us acknowledge, right, that we need rest. 私たちには休息が必要ですね。And we need rest more now so than ever before. 私たちは今まで以上に休息に必要としています。Our generation is being described as one of the generations that is the most sleep-deprived generation in the world. 私たちの世代は最も睡眠不足の世代だと言われています。But more than just sleep, right? We also need rest, even in our emotions as well as in our minds. 睡眠だけではなく、精神的にも感情的にも休息が必要ですね。And the Bible offers us some perspective about rest. 休息について聖書はこのような見解をシェアしてします。So, firstly, we need to know that rest is important. 休息は重要ですね。So, God understood the importance of rest because God Himself rested. 神様は休息の重要性を理解しています。なぜかというと、神様も休むからです。So in Genesis chapter 2, verse 2 to 3, it says that, but on the seventh day, God had finished the work that He had been doing. And so on the seventh day, He rested from all His work. Then God blessed the seventh day and made it holy because on it, He rested from all the work of creating that He had done. 聖書は言う。第7の日に神は自分の仕事を完成され、第7の日に神は自分の仕事を離れ安息なさった。この日に神はすべての創造の仕事を離れ安息なさったので、第7の日を神は祝福し、聖別された。So the Bible records that God rested after creating the world. 世界を創造した後、神様が休憩取った記録が聖書にありました。And interestingly, the Bible also talks about, give us specific instructions about rest. そして、どう休むかについて聖書には具体的な内容もあります。So in Exodus 20 verse 9 to 10, it says that 6 days you shall labor and do all of your work. But on the seventh day, it is a Sabbath to the Lord your God. And on it you shall not do any work. 6日の働いて何であれあなたの仕事をし、7日目はあなたの神、主の安息日であるから、いかなる仕事もしてはならない。Secondly, we need to know that we work from a place of rest and not rest
we work from a place of rest and not work to rest. 私たちは休むために働くのではなく、休んでから仕事をします。So the Bible records that God created humans on the sixth day. 聖書には神様が6日間に人間を創造したと記録されています。And on the seventh day, God rested. 第7日に神様が休まれました。And the first thing that man saw God doing was resting. 人間が最初に見たのは神様が休んでいるところでした。And the first thing that man did together with God is by spending quality time together, enjoying each other's company. 人間が最初にしたことは神様と一緒に充実した時間を過ごし、お互いに楽しむことでした。And after that, God sent men out to name all the animals in the garden. その後神様は人間を仕事に生かせ、すべての動物に名前をつけるよう命令しました。And we work because we are rested. 休んでいたからこそ働くのです。And rest should not be seen as a reward for hard work. 休息は頑張った後のホビーではありません。Next, we need to know that there are different types of rest. 休息は様々種類があります。The Bible teaches us that we are made up of three parts. We are made up of the body, the soul, and the spirit. 私たちは肉体と魂と霊でできていると聖書が教えています。And each part of these require rest. それぞれのパーツには休息が必要ですね。So how does the body rest? The body rests by getting sleep and eating and having a good diet. 良い睡眠と食事で体を休めます。The soul, which is made up of our mind and our emotions, gets rest when we relate with other people or engage in activities that we are interested in. 魂というのが心や感情のことですが、人とのつながりや興味のあることをすることで魂を休めます。And the spirit gets rest when we have a sense of purpose and direction in life. 霊は人生の目的や方向を感じることによって休めます。So we need to know that there are different types of rest. 様々休息があります。However, there are times that we can be resting, but we do not feel rested. 休んでいても休んだ気がしない時もあります。And I'm sure all of you have felt this way before. 皆さんにもこのように感じたことがあると思います。We return from a trip or vacation feeling more tired than before actually going on that vacation. 旅行や休暇などから帰ってきて旅に出る前よりも疲れているように感じたことはありませんか？ I'm sure we do. And we thought that this vacation would help us to rest, but actually it did not. 休暇を取れば休めると思ったけど、実際はそうではなかった経験ですね。And we need to know the type of rest that we need so that we can engage in the activities that help us to rest. 自分はどんな休息が必要か理解することで、休息にふさわしい活動をします。So one last thought for today. では今日最後のシェアです。We need to know that lastly that Jesus came to give us rest. 私たちに休息を与えるためにイエス様が来られました。In Matthew 11 verse 28 it says, Then Jesus said, Come to me, all you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. 聖書は言う。疲れた者、思いを負う者は誰でも私のもとに来なさい。
休ませてあげよう。Sometimes it is difficult for us to rest because we are carrying many different burdens. 私たちはたくさんのものを抱えているので休めない時もあります。And we can be engaging in things that we think will help us rest, but we are unable to rest because we are weighed down by these burdens. たとえ休息にふさわしいことをしても、心に抱えているものがあって、きちんと休めません。Right? And Jesus promises us to give us rest from our burdens. イエス様は重荷から休息を与えてくださると約束してくれます。And Jesus tells us that we can give him our burdens because he cares for us. イエス様が私たちを大切にしてくださっているから、私の重荷を預けていいとイエス様が教えてくれます。And when we choose to believe in Jesus, we can receive his rest. イエス様を信じるとイエス様から休息を受けられます。So I would like to pray for us today to receive this rest that Jesus gives to us. So イエス様にあって得られる休息を受け取ることができるように祈りたいと思います。So shall we pray together? 一緒にお祈りしませんか？ Let us pray. お祈りましょう。So dear Jesus, we thank you that we are able to give you our burdens. 愛するイエス様、私たちが重荷をあなたに捧げることができてありがとうございます。I pray for those who are feeling tired and weighed down by various burdens. 今日は様々重荷を背負って疲れている皆さんのために祈ります。I pray that you will relieve them of any unnecessary burdens that they are carrying. 彼らが抱えている不要な重荷を取り除いてくださるように祈ります。I pray that you will give us, we will be able to experience the rest that you provide for us. 与えてくれた休息を感じれるように皆さんのために祈ります。It is a rest knowing that we are loved and that you have our backs. 神様が私たちが愛していること、そして神様が支えてくれているというこの休息を皆さんを感じれますように。Continue to protect us from the coronavirus and give us strength from the new week ahead. 皆さん、コロナウイルスから守ってください。これから始まる新しい週間に向けて力を与えてください。In Jesus' name, イエスの皆によって、アメン。